Halo guys, kita bertemu lagi. Sekarang kita mau mencoba mengeluarkan si Rockbook pintar. Sebelumnya jangan lupa di like dan subscribe. Yang pertama ini dulu kita keluarkan. Ini loh, ini loh, ini loh, ini loh, ini loh. Oke, lanjutnya green, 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 green. Oke, si Green dan si Milo berantem. Akhirnya si Green yang kalah, Milo masih di sini. Yang ini jenis Lovebird Indonesia alias non-pet Green. Oke. Nah yang ini dinamakan BS, cuma masih anak-anak, masih belum bisa terbang. Green. Sekian, cukup sekian, sampai situ saja. Terima kasih.